Mingla Nyanjama Kamiya, Gosei Nabiya, Jamma Chantara Mujawa Si. You need a, you know, the beginning of the year, CIA, we were on the body look, Siyongga on the body look, Jamma on the body look, Chantara on the body look, CIA Dibo Mawe, Pyo Pya Bini Dabo, no? Chantara Buwari Mare, Miana Buenbo, San Buenbo, La Buenbo, Kan Buenbo, Abu Naglesi, Sia Guru, Sia Nimia Si, Pio Pia Vala, Yanis on him, Tong Su Jan. Okay, that's enough. Dinina Lice is in my Gambu and Labuin, Yena Buin, San Buin, a Sian Lee John, Pio Pia Lame was on it, Dina DC and Lee, disappeared up your body. Abuin does the Mingla, Labuin and Gambu and answer the Mingla Diale. Manigero, Aluma Lua body. A good Pio Pia Messian. Piazino, Bazi and Yasi and Hobau, Ludia and Boama, a baby and Dazi Mishiwe, Wimbo, a baby and Dazi Mishiwe, Almi Bulu, Siena, Camilla, a seeing needed Kuba. Diria knew it all. Jim you, no, alone Jojano Mure, Jim, my little Jano Mure, Dilashi and John Lady Kuba, Siai de Basiani video, Lessing and Yaget up Shabai. အဲကြောင့်မလို့ဒီအစီအစဉ်ဒီအစီအစဉ်ကိုလက်ဆင့်ပြန်တဲ့ပုံစံချိုင်းနေတယ်ဒီပညာရပ်ကိုလက်ဆင့်ခံရခဲ့တဲ့ဒီလရှင်ဆရာတော်ယူလေဆရာဒီလရှင်ဆရာကြီးကိုလည်းဒီညနေပြီးရရှိခိုးဦးတင်ကာရဝပြုပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီဒီလရှင်ကျောင်းတိုင်းကဆရာကြီးကဒီလရှင်လေးတွေအများကြီးပဲတော်ဖိတ်မျိုးဖိတ်စွန့်တန်ရရတော့မှအချိန်ဆိုရင် အဲ့ဒီအစီအရင်လေးလုတ်ပေးလိုက်တယ်လုတ်ပေးလိုက်တဲ့အခါမှာဒီလရှင်လေးတွေပေါ်စနာလေးတွေကိုစွန့်ကမဲ့သူနဲ့နော်ခဏလူမဲ့သူနဲ့နောက်တစ်ခါစွန့်ဆန်စင်းနေမဟုတ်ဘူးနော်ဟိုအဟင်းအကျော်အလော်လေးတို့စသည်အဖြစ်ပေါ့လေနော်နေပိန်ကအထက်နေပိန်ကတောရတောင်တန်းတွေကဒီလရှင်လေးတွေတောကြီးတောင်ကြီးမြဲမြဲတဲမှာနေရမှာမြို့ပေါ်တက်ပြီးတော့စွန့်ဆန်ရတဲ့နေတွေတနေ့မှာ ဆွမ်းနိုင်ရတဲ့နေနေတနေ့မှာမှတန်းကိုပဲအလုံးကိုမြန်တဲ့ဘန်းပွင့်နော်လက်ပွင့်ပေါ့နော်အလုံးတကအပွင့်တတ်ရှိအဲ့ဒီဆရာလေးတွေကကျွန်တော်ပြည်မျိုးရွှေရကားမျိုးသစ်မှာနေတဲ့အချိန်တိုင်းကျွန်တော်ဗီရင်ကားလေးရှိကိုဆွမ်းနိုင်လာရကြတယ်အဲတော်တော်ကိုပဲအဲ့ဒီသီလရှင်အုပ်စုတွေရောက်ပြီဆိုရင်ကိုပဲကိုကလူကျင်တန်းကျင်တဲ့စိတ်ကိုဖြစ်တယ်ဖြစ်တော့ဆွမ်းနိုင်ထွက်ထွက်ပြီးလောင
ပြည်လက်ဖက်ထွက်တဲ့နေရာပေါ့နော်ပြည်လက်ဖက်ထွက်တဲ့နေရာလေးဆိုတော့ပြည်လက်ဖက်ကလေးတွေဝင်အဲ့ဘက်ကိုလေ့လာရင်အဲ့ဒေါ်လာအဲ့ဒေါ်ရံနေရာလေးတွေရောင်းရင်းနဲ့ဒီဆရာကြီးဆရာလေးတွေဒီလရှင်နေနဲ့ရင်းနှီးကျွမ်းဝင်ကြရင်နဲ့သူတို့စွန့်ဆံလူကန်ထွက်တဲ့အချိန်မှာစီးရင်သွားတဲ့အလွန်ကိုပဲလက်ပွင့်တဲ့အစီရင်လေးတစ်ခုကိုရခဲ့တာပါပဲအဲ့တော့ကျွန်တော်လဲအဲ့အစီရင်လေးကိုခொနည်းသားမျိုးလည်းပြောပြတယ်ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်နဲ့ကျင့်သုံးကြည့်တယ်အမှန်တန်ကိုပဲလက်လာပါပေါ်များတဲ့အစီရင်လေးတစ်ခုပါပဲအဲကျွေးမဲ့တစ်ခုကိုတောင်းတရင်တော့အဲ့ဒီအဟာရအဲ့ဒီအစားစရာကိုကျွေးမမွေးမဲ့လူရှိရင်ရရောင်းနဲ့အဆင်ပြေဖို့လို့တက်ဆိုရင်တော့အဲ့ဒီအစီရင်လေးကမျက်နှာပွင့်သွားတယ်လက်ပွင့်သွားတယ်ဒါမျိုးပေါ့နော်ဈေးဥပေါက်သွားတယ်ရောင်းကောင်ဈေးရောင်းကောင်သွားတယ်အဲတူနာလိုက်မှာပဲဈေးရောင်းရတော့တယ်တူနာလိုက်မှာပဲဈေးရောင်းကောင်တော့တယ်အထီးအတိုင်းအောင်မှတ်မှတ်ထင်ထင်ပြောဆိုရတော့တဲ့အထီးအလွန်အကျိုးပေးထူးတဲ့တကယ်ကိုကံပွင့်လက်ပွင့်မြန်တဲ့ဘွဲ့ဆန်းဘွဲ့အစီရင်လေးပါပဲအဲ့တော့ PRC လိုမျိုး PR လိုမျိုးမဟုတ်ဘူးအပွင့်တက်နေရာလေးဖြစ်ပါအဲ့လိုနဲ့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီအစီရင်လေးတစ်ခုကိုနှစ်ပေါင်းများဆိုတော့ကျွန်တော်လက်ထက်မှာရောက်လာခဲ့တယ်။နော်အဲ့လိုရောက်လာခဲ့တယ်။အဲ့တော့ရောက်လာခဲ့တော့အဲ့အစီရင်လေးကိုကျွန်တော်မိတ်ဆွေတို့ပြောပြတဲ့ခါမှလည်းအလွန်အဆင်ပြေကြတယ်။နောက်တစ်ခါကျွန်တော်တို့ပြည်သက်တွေကိုပြောပြတဲ့ခါမှလည်းအလွန်အဆင်ပြေတယ်။ကျွန်တော်ကိုယ်နဲ့အဆင်ပြေတဲ့ဒီနေ့ညမှာပြည်သက်အားလုံးကံပွင့်ပါစေလက်ပွင့်ပါစေမျက်နှာပွင့်ပါစေဆန်းပွင့်ပါစေဆိုပြီးတော့အဋိဌာန်လေးပြုပြီးတော့လမ်းညွှန်ပေးလိုက်တာဖြစ်ပါတယ်။ကဲတောင်းဆိုပူဇော်တဲ့เนาะတပည့်များလဲအီစီစဉ်ကိုလိုင်းနာဆောင်ရွက်ပြီးတော့တကူဆွမ်းကြီးမှာကံပွင့်လက်ပွင့်ပါစေလို့เนาะဈေးအောင်ကောင်းတယ်ဈေးဥပေါက်တယ်လမ်းပွင့်တယ်အဲတခုအတွက်ဆိုအပိတ်ဆိုအဟံတားတွေကိုလွတ်နိုင်တယ်ပေါ့เนาะနံပါတ်1အဲ့ဒီအစီရင်လေးလုပ်ဖို့လို့တော့ပန်း၅ဝင်လိုပါတယ်
ပန်းငါးပွင့်ဆိုတာဘာပန်းပွင့်ဖြစ်ဖြစ်အပွင့်တိုင်းဖြစ်တဲ့ပန်းပွင့်ကဏ္ဍမှာပန်းပွင့်နှင်းစီပန်းပွင့်ဒါမှမဟုတ်မေးမျိုးပန်းပွင့်ဒါမှမဟုတ်လည်းစပယ်ပန်းပွင့်ပေါ့နော်အပွင့်ဖြစ်တဲ့တက်အဘူးငုံမဟုတ်နှင်းစီပန်းပွင့်အစသည်အပြင်အပွင့်ဖြစ်တဲ့ပန်းပွင့်ငါးပွင့်လိုပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ပန်းငါးပွင့်အရင်ဆုံးရှားပါမယ်နောက်တစ်ခုကတော့နံပါတ်2ဖျောင်းနိုင်တ
Jauh bukan mian ni malu. Ini kan dong ni bukan mian. Shuina ko naru, bermu ni ni paralu dong deh malu. Nada ka, ji tau jidan ni luba me, jidan ni ngelu me. Permau tu si senyar lo. Jauh bukan mian ni malu, piala ni deh nai saya malu coba. Aja mulu jauh bukan mian ni malu, mimi piala ni deh nai saya malu. Piala ni deh nai saya malu. Jom piala ni deh nai saya malu. Eh piala ni deh nai saya bidal lu sih. Kuna jono lu siapa ini ada bang abu. No, bang apa itu? Ayah ni piham, ibu ni ane piham, no? Ayah ni piham lagi. Ada bapa ni dia, ayah ni juga piham lagi, no? Ayah ni piham lagi, bang apa? Ayah ni piham lagi, no? Kerana bi ayo, ayo bang awen u, piala ni ni bi bapa ni mah, si tewa me, tapuin, si biot tewa mah, napuin, tumpuin, lepuin, ngapuin, bang awen ni mah piala ni si me, cuba kami apa muri di bawah me. Bangun itu mau mencari, pelak ini dihame, tapi si ini dihalai me. Aduh, bido abis soin, adi bukan mian yang bangun itu, si lama me, jadi pilih dia lama. Beri lama ni tu, bukan mian dia mah ini si itu ada, si ini lama sekali, no. Piala ni ni ya, ye, pan ye, pan pan ni bukan dia. Jadi seni pihda bi, ada pihda bi sama, ada yang awak pihon ni dulu, mitoh mana ni, no? Ada yang awak pihon ni dulu mitoh ni mana? Ada pan ye, pan apa ye, ye ye, ada yang awak masih ada pihon ni ni ye, mitoh bi bi so ye, tau miasa pihasi, kat sini apa ni? Pihau tu yang ada pihde, no? Miasa pihasi ah, pan ye, simi. Sungguh juga, luaran juga bukan apa di pihak. Papa memang pihak yang apa ni, abu yang pihak yang apa ni, no? Pan, si, si mi, bukan tu kan mah? Pan, si, si mi, bukan tu kan mah? Tapi lo, bukan lo yang ni. Elo bukan lo, macam apa sih? Luaran ni apa ni? Elo jauh tu deh, abu nak tu yang apa ni? Ada orang cuma luaran mana itu, nyawian kahma pihbar ni, nyawian mah buat luaran mah pihde, no, buat luaran mah pihde, buat luaran mah pihde, no. Ada bayi ye, si mi ye, macam apa sih kalau luaran biro, nyawian mah luaran biro, mana pun je mana, yau bi soin, mana pun yau bi soin, ada bayi ni yo, ye ni yo, semua mah pihbar. Nyawa ini mah mitu bido abi, mana yang abis soin, panen ye dari anu sunai abi, sumi dalu sih, ali pan muni dia tu pun, mana ada mah jira utabi, mana ada apa eh, jangan pan lipun lo, mimi ye, eh pasang tane niya, na saya awen bao, na tu kaya lo kui, atau mian pih niya, alu mian tane, komuni dia awen lo, alu dua lo dia tu soin eh, pan lipun lo, ini dia mah tane sang dua me. Abi yang dua bisu nak bani rumah sana, macam mana bani rumah? Pesan tarian ni ya, apa nama bisu tarian ni ya? Egan tu mian tarian ni ya. Saat dia abi esok wen bau, elu ni ambil rumah, macam mana lebih aku? Tengok orang tarbi lo, siapa nak pide? Ado, jangan orang dapat aku dia lupa ni. Tengen ani mana, kumun ni mana? Tengen aku ni niya, soin. Niat apa biasa aku ban, ye simi lupa ni. Tengen ani kumun ni mana yang bisu? Tapi orang ni leh cai mana dapat ni?
The boy on Pesan Tiny on Tavare, the boy on Penis of Woman de Mare, the boy on Winabama Tavare. I don't really saw it like the Ampin. Painting a man at the ECA, Pesan in a winner, Nabio Quay, Gambo, Labo, Minabo, Sambo Nabule, alone Judu Rapchabare. I know, see, I need the young gong so in a Tinny Lanu General Lanu Mare. Ludia, a bit so high and daddy, a yam yanny loose in a Tinny Lanigo, Lanu Mare. Konya Damia Alo, Gambo and Labwe, Yenabwe, Sambu and Bido, Abuinda Mingran and Luya Sana, Yena Javazi, Lusana Juine, Geno, Nebong Yazwa, Luwe, Donsagere, Gambia, Alon Sanjedo, Yenabwe, Labwe, Sambu and Gambwe, Asi and Zanigo, Lanyo, Balibare, Alo, Inila Lina, Jinja, Bomia Atobi, Gambo and Labwe, Sambu, Yenabuelo, Luya Sanamia Mucha, Bijavazi, Lu. So don't mind that. Put that away, come here.